Sope denga sibenaken kerna sermon khotbah minggunta enda, mari radu ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, ngataken bujur kami Tuhan, i bas kegeluhen kami, igejap kami perkuah ras lias ateNdu nandangi kami. E makana Bapa, i bas wari si sendah enda Bapa, ate kami ersikap guna ngelai Kam i bas minggu enda Bapa. Tuhan si masu-masu, kuasa KesahNdu si Badia si mereken man kami kebijaksanan bage pe pemeteh kerna kataNdu enda. Segelahna Bapa, i bas kami ersikap guna ngelai Kam e, banci kami ngaloken kerna kataNdu si tuhu-tuhu. Enda kami Tuhan, reh kami erkelangken AnakNdu Jesus Kristus, penebus dosa kami manusia. Amin. Mejuah-juah kekelengen ni Tuhan, i ja pe kam ringan, i jenda ibahan kami sada video enda guna mperlengkapi kita i bas sermon khotbah minggu i bas Klasista Medan Deli Tua. Ya. Jadi kekelengen ni Tuhan, i bas minggu enda, minggu Septuagesima, pepitupuluhken, bas minggu tanggal 5 Februari 2023 enda, si jadi invokasionta, ibuat i bas kitab Jesaya 12 ayatna si pelimaken. Ibacaken kami, "Rendelah muji Tuhan, erkiteken perbahanenNa si mbelin, bahan maka kerina doni enda megi berita e." Ya. Ibacaken kami kerna ogenta ibuat i bas Ulangen, Ulangen 8 ayat 1 seh 10a. Ulangen 8 ayat 1 seh 10a, kata Dibata bagenda. Batang belinna banci bandu taneh si mehumur e. Ikutkenlah alu tutus kerina undang-undang si kubereken sendah man bandu, gelah banci kam nggeluh, dingen ertambah-tambah beliganndu, janah ngiani negeri si ipadanken Tuhan man nini-ninindu. Inget kuga Tuhan Dibatandu mabai kam i bas perdalanen, segedang mentasi gurun pasir 40 tahun dekahna. I je ibereNa melala kiniseran guna nguji kam, gelah ietehNa ukurndu, ntah uekenndu perentahNa ntah lang. IpelepasNa kam kelihen, e maka iberekenNa man bandu panganndu, pangan si langa pernah ipanndu, tah ipan nini-ninindu. IlakokenNa e guna ngajar kam, maka labo pangan ngenca si pegeluhken manusia, tapi manusia nggeluh erdandanken kasa kai si ikataken Tuhan. Kidekah 40 tahun e, uisndu pe la merigat ras nahendu pe la besar. Ingetlah, maka Tuhan Dibatandu ngajarken ras ngukum kam, bali ras sekalak bapa ngajarken anak-anakna. E maka nggeluhlah rikutken kai si enggo iperentahken Tuhan man bandu. Nggeluhlah rikutken undang-undangNa, janah mbiar man baNa. Tuhan Dibatandu maba kam ku taneh si mehumur, i ja melala ulu lau, lau ras sumbul si erburak launa, i bas baluren ras uruk-uruk. Taneh si mereken ulih gandum, jelai, buah anggur, buah ara, buah ndalima, saitun ras tengguli. I jah la banci kam kelihen. La banci kam kurang kai pe. Batu-batuna isin biji besi. I bas uruk-urukna banci ibuatndu tembaga. Idatndu kai atendu ipanndu. Terjeng je i bas pengogenta, e maka bahan khotbahta ibuat i bas Matius 4 ayat 1 seh ku 11. Matius 4 ayat 1 seh 11, kata Dibata bagenda. Batang belinna percuban man Jesus. Kenca bage, Kesah Dibata mabai Jesus ku gurun pasir guna icubai Iblis. Kenca 40 wari, 40 berngi Jesus la man, igejapNa melihe. E maka reh Iblis ncubai Ia nina, "Erkiteken Kam Anak Dibata, salihken dage batu enda jadi roti." Ngaloi Jesus nina, "Lit kap tersurat i bas Pustaka Si Badia, 'Labo alu roti saja manusia nggeluh, tapi arah tep-tep kata si ibelasken Dibata.'" Jenari ibabai Iblis me Jesus ku Jerusalem, janah isuruhna Ia tedis i babo anjung-anjung Rumah Pertoton. Jenari nina man Jesus, "Adi Anak Dibata kin Kam, dabuhken man baNdu ku teruh, sebab lit tersurat i bas Pustaka Si Badia bagenda, 'Isuruh Dibata kap malekat-malekatNa reh njagai Kam. Itagangna nge Kam alu tanNa, gelah nahendu pe la terantuk ku batu." Ngaloi Jesus, "Tapi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, 'Ula cubai Tuhan Dibatandu.'" Ibabai Iblis ka Jesus ku deleng si seh kal ganjangna, jenari ituduhkenna man Jesus kerina kerajan doni enda ras kinibayakenna. Nina Iblis man Jesus, "Kerina kerajan doni enda ras kiniulinna kubereken man bandu, adi nggit kam erjimpuh nembah man bangku." E maka ngaloi Jesus nina, "Laweslah Iblis, lit kap tersurat i bas Pustaka Si Badia, 'Sembahlah Tuhan Dibatandu, janah Ia saja nge patut man sembahen.'" Kedungenna itadingken Iblis e Jesus, e maka reh malaikat-malaikat nampati Ia. Terjeng je pengogenta i bas bahan khotbahta Minggu tanggal 5 Februari 2023 enda. Si jadi temanta i bas Minggu tanggal 5 Februari 2023 enda, emkap Jesus naluken percuban. Kekelengen ni Tuhan. Percuban-percuban e hal-hal si biasa janah wajar si alami nandangi kita kalak Kristen, bage pe kerina jelma i babo doni enda. Percuban-percuban e enggo ialami, enggo inanami Jesus ndube tupung Ia reh ku doni enda. Bagi ndai kai nats khotbahta, i ja Ia icubai Iblis guna nguji kerna Ia. E maka kekelengen ni Tuhan, i bas minggu enda, Minggu Septuagesima, emkap minggu uga mulai kalak Kristen ibabai guna nginget-nginget kerna paksa-paksa tupung Jesus icubai, janah ngaloken mbue perbeben i babo doni enda. Kekelengen ni Tuhan, adi sinin i bas nas ogenta ndai, lit telu kali Jesus icubai Iblis tupung Jesus erpuasa. Adi sibaca ndai nina, ibaba Kesah Dibata me Jesus ku gurun. E maka erpuasa Ia selama 40 wari 40 berngi. Secara manusiawi, siangka maka kita kalak Kristen, dogmata ngatakensa bahwa Jesus e 100% manusia, 100% Dibata. E maka selaku Ia manusia pe, igejapkenna me enda melihe, ijapkenna me enda muas, ijapkenna me enda lemah daging kulana erkiteken la Ia man, erpuasa Ia 40 wari 40 berngi. E maka kesempaten e ianggap si Iblis makana e kesempaten emas guna ncubai Jesus. Kita pe selaku manusia terkadang maka kita banci kote, maka banci kita kalah i bas percuban e erkiteken paksana kita mbue ngalami tekanen, ntah pe kote daging kulanta, pikirenta kerina. E makana kekelengen ni Tuhan, kesempaten emas e ipakeken Iblis kal. E maka ndai lit telu kali icubaina Jesus, si pertama icubaina kerna kedagingenna ndai. Itehna maka Jesus melihe tupung si e. Itehna maka Jesus e beltekna enggo mindo, 40 wari 40 berngi la Ia man. E maka nina Iblis, "Erkiteken kam Anak Dibata, salihken dage batu enda jadi roti," nina. Roti me banci guna si ipan. E maka lanai kita melihe. Iteh Iblis kal je kai kebutuhen Jesus. E makana isuruh Iblis me enda icubaina me Jesus gelahna nyalihken batu jadi roti. Tapi nina Jesus kai? Adi sibaca ndai ayat 4 nina, ngaloi Jesus nina, "Lit kap tersurat i bas Pustaka Si Badia, labo alu roti saja manusia nggeluh, tapi arah tep-tep kata Dibata si ibelasken Dibata," nina. E maka ijawab Jesus me Iblis e. Ijawabna alu kai? Alu kata Dibata si tersurat i bas Ulangen 8 ayat 3. E maka Jesus makeken pustaka, isi pustaka guna ngelawan si Iblis e, guna ngelawan kerna percuban si Iblis e. E maka sinin ka si peduaken, kai ka nina Iblis? E maka jenari ibabai Iblis ka me Jesus ku babo anjung-anjungen Rumah Pertoton. E maka nina, "Adi tuhu kin kam Anak Dibata, dabohken dage bandu," nina. Sebab lit tertulis bas pustaka nina, ikataken Iblis man Jesus, "Isuruh Dibata kap malaikat-malaikatNa reh njagai kam. Itagangna nge kam alu tanNa, gelah nahendu pe la terantuk ku batu." Jenda sada hal si menarik iakap kami. Erkiteken enda pemena ndai ijawab Jesus, ilawan Jesus percuban si ibereken Iblis ndai alu kata Dibata, alu pustaka, isi pustaka. E makana ipake Iblis ka me enda pustaka guna ncobai Jesus. Tapi kai si terjadi, kekelengen ni Tuhan? Aminna pe ipake si Iblis e kata Dibata guna ndabuhken Jesus, guna ncubai Jesus, tetap ipake Jesus kata Dibata ka guna ngelawan kerna percuban si Iblis e. Kai nina Tuhan? Kai nina Jesus tupung si e? Bas ayat si 7 nina kai? Ngaloi Jesus, "Tapi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, 'Ola cubai Tuhan Dibatandu,'" nina. Si enda banci sinin i bas Ulangen 6 ayat 16. I ja, i je pe ikataken gelah ula kita ncubai Tuhan Dibatanta. E maka sinin ka percuban si peteluken si ibere Iblis nandangi Jesus. Sinin si bas ayat si pewaluhken. Ibaba Iblis ka Jesus ku deleng si seh kal ganjangna, jenari ituduhkenna man Jesus kerina kerajan doni enda ras kinibayakenna. Nina Iblis man Jesus, "Kerina kerajan doni enda ras kiniulinna kubereken man bandu, adi nggit kam erjimpuh nembah man bangku." Kekelengen ni Tuhan, selaku manusia biasana, adi enggo itawarken kerna kinibayaken, kekuasaan nandangi kita manusia, tentu kita pe tertarik. Erkiteken mbue nge enda perayakenta nandangi kinijoren kegeluhen, kebayaken, ras kiniergan geluh enda. Si enda itawarken Iblis, erkiteken ieteh Iblis nge makana manusia butuh si e. Bas paksa gundari enda e tuhu-tuhu kal jadi sada tantangan adi itawarken e kempak kita, tentu kadang-kadang goyah kang kita. Tapi nina Jesus, erkiteken si icubaina Jesus, nina Jesus i bas ayat 10. E maka ngaloi Jesus nina, "Laweslah Iblis. Lit kap tersurat i bas Pustaka Si Badia, 'Sembahlah Tuhan Dibatandu, janah Ia saja nge patut man sembahen.'" Tetap ipake Tuhan kata Dibata, pustaka guna ngelawan kerna percuban si Iblis e. Adi sinin mulai percobaan sada, dua, ras telu enda ndai, tetap ipake Tuhan pustaka e, la ia pindah ku si deban, la ia erpakekenna kebijaksanan si deban, tapi pustaka e jadi patokan guna ngelawan kerna percuban e. Nandangi kita pe kekelengen ni Tuhan, serayan ni Tuhan, mari ngulih-ngulih kita ku pustaka kata Dibata. Enda me tagangenta, enda menjadi palasta, palas kiniteken kalak Kristen. Adi kai pe perbeben percuban si reh ibereken Iblis kempak kita, e maka mari sinin pustaka. Kai nina pustaka? Kai nina kata Dibata guna kita ngelawan kerna percuban e? Kekelengen ni Tuhan, i jenda sinin pola Iblis uga ncobai Jesus e. Sinin ndai pertama ietehna makana Jesus e enggo kote daging kulana, erkiteken 40 wari 40 berngi la ia man. E maka enda sada kesempatan emas nandangi ia. Si peduaken, ietehna kerna kai kebutuhen Jesus e. Erkiteken melihe ia, e maka itawarkenna me enda roti. Iblis e meteh kai keperlunta masing-masing, kekelengen ni Tuhan. E makana, megati kal bas kegeluhenta enda goyah kita, ndabuh kita ku bas percuban e erkiteken si itawarken Iblis e kai si ibutuhken. Tupung kita sakit, tentu perlu kita kerna kesehatan. E makana enggo me kita ertambar ku dokter, enggo kita ertambar ku rumah sakit si mejile, tapi la kita malem. I je me reh Iblis biasana guna ncubai kita. Itawarkenna kai? Kesehatan. Itawarkenna kesehatan man banta, to lawes kam ku jah. I jah lit guru si jago, banci ipepelemna kam, nina. E makana em situhu-tuhu kerna kebutuhenta selaku manusia. Adi sakit kita, tentu kita butuh kesehatan. E maka e si itawarken Iblis e, ietehna. Em si erbahansa kita kadang goyah i bas perbeben e, i bas percuban si ibereken Iblis e. Si peduaken, kekelengen ni Tuhan, i jenda ndai ikataken Iblis, "Kam me Anak Dibata," nina. Je ada satu pengakuan nandangi Yesus e. Ipujina tempa Yesus e, "Kam me Anak Dibata. Adi Anak Dibata kam, salihken dage batu enda jadi roti," nina. Tapi kai tu, kekelengen ni Tuhan, tetap ijawab Yesus alu pustaka. E makana, adi sinin bas percuban peduaken, erkiteken ndai ijawab Yesus alu pustaka, e maka ipake Iblis ka me enda pustaka enda guna ndabuhken Yesus. Tapi tetap e pe la ngaruh nandangi Yesus, tetap ka pe ipake Yesus pustaka e guna naluken perbeben e. Tapi si menarik iakap kami i bas percoban kedua enda, i jenda enggo ka iraguken Iblis e kerna status Yesus sebagai Anak Dibata e. Nina kai? "Adi tuhu kin kam Anak Dibata," nina. Diragukan. Biasana kekelengen ni Tuhan, adi pertangtangna ndai ikataken, "Kam me jagau, adi jagau kam, to dage buat ah," nina. La kita nggit. Si peduaken, "Lo kam jago ndai e, lo kam tuhu-tuhu jago ndai e," nina. Itantang seakan-akan diraguken kinijagonta e. E makana secara emosional tentu kita merasa, "Ih, ditantang ka aku e," ateta. E makana silakoken me si bage rupana. I jenda Yesus la goyah. Aminna pe tempa-tempa iraguken Iblis kerna status Yesus e Anak Dibata. Tapi la ia gentar, la ia ndabuh ku bas perbeben e. Banci kekelengen ni Tuhan, la ia sombong i bas kerohanian, la sombong rohani ia. La ia ndabuh. Iakap kami menarik, gelahna ula pe kari kita ndabuh bas perbeben erkiteken icobai kerna si bagenda rupana. E makana si peteluken kekelengen ni Tuhan si nitawarken Iblis kai? Kerna kai si darami manusia pada umumna gundari bas doni enda. Pada umumna jelma gundari enggo ngayak-ngayak erta kerina, kinibayaken, kinijoren, ras status si meganjang. I jenda itawarken Iblis ndai. Kerna kinibayaken nin kerina kinirajan bas doni enda nina. Janah erta-erta kerina. Adi nggit kam nembah mungkuk man bangku, e maka kubereken me enda kerina man bandu, nina si Iblis. Tapi Yesus, erkiteken Ia Dibata, Ia me punana kerina enda, tetap Ia teguh pada pendirinNa. Mulih-mulih ka Ia ku bas pustaka. E maka si nin ka ndai i bas ogenta, i bas Ulangen 8 ayat 1 seh ku ayat 10a. I jenda banci sikataken enda sada ujin si ibereken Dibata nandangi manusia. Nina ndai, "Ikutkenlah alu tutus kerina undang-undangKu si Kubereken sendah man bandu." Artina, adi kalak Israel tupung si e, tupung ia ndarat i bas taneh Mesir nari, selama 40 tahun dekahna ia i bas perdalanen taneh Mesir nari ku taneh Kanaan. I je me Yesus guna nguji kerna kiniteken, kerna uga kalak Israel e ngikutken katana kah ntah la. Cukup-cukup lama, cukup ndekah kal bangsa Israel iuji tupung paksa si e, 40 tahun dekahna. Janah pe nina ndai ikataken i je, iberekenna me pangan si la pernah ipanna, bage pe la pernah ipan nini-ninina. Tentu heran ia, kai nge enda atena. La pernah ipanna, tapi e me ibereken pangan man bana. E maka kekelengen ni Tuhan, i bas 40 tahun e, i bas perdalanen bangsa Israel ku taneh Kanaan e, tuhu-tuhu kal mberat kal akapna. Mbue ujin-ujin si ibereken Dibata. Ipediat Dibata ia kelihen. Tapi la iberena ia guna mate kerna kelihen. Tetap iberekenna pangan guna ia banci nggeluhken kegeluhenna. Tapi tuhu-tuhu mesui kal akapna i je. Enda me sada ujin, banci siklasifikasiken i bas Matius ndai e percuban, i bas Ulangen e, em sada ujin i bas Dibata nari. E maka kekelengen ni Tuhan banci sibedaken ka kai kerna ujian, ras kai kerna percuban. Adi percuban, biasana ia menggoda jiwa manusia, gelah ia bersifat jahat, janah membahayakan manusia, gelah ndabuh ku bas dosa. Rehna bas Iblis nari. Adi percuban. Em adi si ninda i bas Matius enda ndai, icubai kin gelahna ndauh ia bas Dibata nari, gelah ikutkenna si Iblis e, bage sikapna adi percuban. Tapi adi ujian, adi si nin kerna ujian e rehna i bas Dibata nari. Janah ujian e erbahanca kita reh gegehna i bas kinitekenta. Adi nindu nda bas Ulangen enda ujian. Adi ikutken kata Dibata, ikutken kai nina, dat upah me kita. Adi si nin si terakhir nda i bas ingan e, la banci kelihen, mbue besi, mbue tembaga, mbue pangan-pangan, mbue madu, age isuratken i bas kitab Ulangen e. Tapi adi ngikutken kata Dibata. Kekelengen ni Tuhan, maka pang pe kami ngatakensa bahwa percuban e la pernah rehna arah Dibata nari, emkap erpalasken Yakobus 1 ayat 13. Nina bagenda, "Allah tidak dapat dicubai oleh yang jahat, dan Ia sendiri tidak mencobai siapa pun." Artina percuban e labo rehna i bas Tuhan nari, e rehna i bas Iblis nari. Erpalasken Yakobus 1 ayat 13 enda ndai. Tapi kekelengen ni Tuhan, engkai makana kalak Kristen ndatken percuban e? Banci sinin ka kerna kisah Job. I bas Job, banci sinin kisahna uga ia icobai Iblis. I je percoban e rehna bas Iblis nari, tapi percoban e tetap nge harus melalui persetujun Dibata. Idahndu, adi bacandu Job nina kai, minta izin nge enda si Iblis nandangi Tuhan. Kubereken me percoban enda nandangi Job, ah, pasti goyah kerna kinitekenna, nina. Nina Tuhan, "To, silahkan," nina. Percuban e labo ibereken Dibata, tapi iizinken Dibata guna nandangi kita. Kekelengen ni Tuhan, sada nari si perlu si inget bahwa biasana adi reh kerna ujian i bas Dibata nari, reh me enda ngikut-ngikut kerna percuban i bas Iblis nari. Bagi si ikataken kami ndai, adi sengana kita perlu sen bas kegeluhenta, e ujian i bas Tuhan nari. Uga kita ngadapisa, uga kita ngeresponsa kerna si e. Tapi biasana reh percuban pudina, adi perlu kam sen, enda lakoken ndi, nina. Itawarkenna si jahat, gelahna banci kita ndatken kerna sen e, gelah banci kita ndatken kerna erta e. Janah biasana sipatna adi si bereken Iblis e, si tawarken Iblis e, sipat si jahat janahna instan. Je itawarkenna banci dalam kurun waktu si singkat saja, banci sidatken kerna kai si jadi keperlunta e. Maka hati-hati kekelengen ni Tuhan. Tupung reh ujian Dibata nandangi kita, awas, lit pudi nari reh percuban i bas si Iblis nari. E maka adi sipelajari kerna si enda ndai, e maka sieteh makana piga-piga kesimpulen si idat kami. Pertama, Iblis e mbue carana guna ncubai manusia. Ndai enggo sidah uga ia ncubai Yesus. Enggo la nggit Yesus i percuban pertama. Lit denga ka si peduaken, lit denga ka si peteluken, peempatken, ras selanjutna. Percuban e mbue kal cara Iblis guna ncubai kita. E maka hati-hati kita i bas ndalani wari-warinta. Kekelengen ni Tuhan si peduaken. Iblis e pe meteh kerna isi pustaka. Si baca ndai bas khotbahta, ipake Iblis e kang pustaka enda guna ncubai kita. Lo kari kita ikataken kalak, megati ikataken, "Tubuhmu adalah bait Allah," nina. E maka jaga, nina. Tupung kita sakit e, ipakena ka e. Ipakena, "Ih, tubuhndu enda me bait Allah. E maka adi sakit kam, ertambarlah kam," nina. Tapi tambar si ibereken e, tambar si ituduhken e, tambar si labo arah kata Dibata. Hati-hati. E makana si peteluken, guna ngelawan kerna percuban si Iblis e, mari kekelengen ni Tuhan sipake trik si ipake Yesus, berpegang teguh pada pustaka. Em si ban lalap jadi palasta, gelahna la kita kote i bas percuban-percuban si ibereken Iblis e. Janahna ndai, Iblis e pe banci mereken kai ateta. Itehna kai keperlunta, janah banci iberekenna. Sada kal ngenca la banci ibereken Iblis nandangi kita. Kesah. E Dibata kal ngenca banci merekenca nandangi kita. Kekelengen ni Tuhan, e makana adi reh percuban nandangi kam, pake pustaka. Janahna erpalasken kitab Yakobus 4 ayat 7 nina bagenda, "E maka endeskenlah dirindu man Dibata, lawanlah Iblis, kiam me Iblis e i bas kam nari." Endeskenlah dirinta man Dibata. Bagem kekelengen ni Tuhan, kata Dibata sermon si enggo isikapken kami, mudah-mudahan enda berguna nandangi kam kerina kekelengen Tuhan i ja pe kam ringan. Bujur ertoto kita. Bapa si ni Surga, ikataken kami bujur Tuhan, i bas wari enda enggo kami sermon Bapa, enggo ibegiken kami kerna kataNdu. Bahanlah enda Tuhan jadi persikapen si mehuli, tambah-tambah guna kata Dibata si isehken kami i bas minggu enda Tuhan. Perlengkapi kami Tuhan arah kataNdu enda. Janahna pe Tuhan, bereken man kami kebijaksanaan tole ras tole Bapa, gelahna la terjeng enda ngenca Bapa, tapi tambah-tambah iberekenNdu kempak kami kataNdu guna isehken kami nandangi perpulungenNdu. Enda sembah toto kami Tuhan, reh kami erkelangken AnakNdu Jesus Kristus, penebus dosa kami manusia. Amin.